Welcome to back my channel. Jotono sari kaham. Tawa ang phaiso pajak chini khumulung para ADC. Tini asu borok kurui tamke Diwali roko pajak abagai asu borok jomoya o jago. Amo hai next month roko hinke December roko hinke o jago borok bebang na bangkanya. Mana kalimang abu yang lo, sampai Desember mas orang yang baru tidak kayu no, Ko omong ka serai kamani tokum. Belen tong thulaijak serai rok a jaga kalai nai tai okoro bo kalaijak bori tai chela yang ni lama omong kha aini je gate ni entry klaima lama Bangladesh o thangai ang blog khlainai chini teprasro tongai tongma jagao Khagrasori Bandarbon tai Chittagong Kos Bazar o jaga ang thangnai December March o norok ani channel subscribe khlaidi 1k subscribe khlaidi di norok ani blog naimanai jotona hambai kotabo omorok tabo snam jagai tongo ko omongka tini tin khalai tonglai je ora je mana clean khaine borok ini pasram borok o jaga clean mane khlai tonglai tini ne o jaga je job khlaine borok tini pasamang omorok beba na tini mane rai pai kha o jaga bo borok nake borok je mane rauli je tongmar borok mane khibiri nai omon je tabo tongmar omoro hinke bor hogewin bithiriwine bor bukla kibiri ka jabra thike bor oroni sori kibini bor bo beung bor o jaga bor
kainai o pat bufro kuluk jaka tei sabo kuluka singo butaw nailio no o khumulung pat no khuluwi dikha Radha Charan Deborma tai bini logi tongo Joy Bahadur Jomatia tai Tokid Moraj Singh tai Rajendra Riyang on 6 tarik March 2019 no khuluwi dikha amo yang to dia kan pathor ni angorok selamjaka siri mana selamjaka yang go de amo wati jor kamo bebana tima tiru borok nokol laikha omo phai klo hingkin omo close khlai jago hingke je tabuk bachini tipra hastin jin tipra sarok je tabuk bachini ADC part no rok nuye khoinke no rok phainai di obo onek no naithok ke common jaga hingke chini o parte ba bwskango kaham ke slamtana hine ang kha khayo tamni himba chini tabo ADC government chini tipra sano abagai